eroberikia bangire ase miaka 5 erebosio ase wodi eyu erikoreta Namagenderero ase nsemi sikoreta bokoreri ase abamenyi bensemeri ya Masige East gona ireri bageria bene gukwarene ase njera ya bene obene inje kurubono gikatwa korero moroberi gende gutuma uchumbe ya wetera ase namba erase skini ya urabu na boko moboli ase jinsemo jiri awo jiri atagete guchikurira ase miaka 5 bego na botonyora ase nsemo ya Facebook tonyora Ndizi TV News Digital au Facebook YouTube na botonyora Ndizi TV News sokonya chingaki na boto tweet @Ndizi TV News ekiagera enoro moroberio tokuririo siasa Namagenderero sense yeto ya Kenya bantu mberete kwebanga mbokore mberete kwebanga ntwara ase county ya Kisii ane duwe mba mochoro monogeri obo okochikubarase miaka 5 bono bachakiro bokoreri yondo chikumurekera mono wodi ya Masige East elibaria bene gukwarene ase njera ya bene kabamo nje ukomwe ribone botambiririane Brighton makoriti gamwe ribaga mogeni one ayimanyekani goja so na banya no manyete lakini bono ararwa marietae official nditume guchaka sumero karibu sana mheshimiwa bona bode yumwanju murina ayeningo nditume gusuka kuchibosio mbiyamono moralia se presenter ito ya Ndizi TV tangani mbiyamono asoko nganjira gocha se studio ya ino njengoro ko mheshimiwa Michael Nchiri Motume koru Masige East Ward ninjo mo MCO bo bachora asege pindi ekiga gitamu ya gatatu ya Kisii County mia sana go kwegura mheshimiwa Motume torinere ase studio litukurera to kwanda mangana Masige East batayibona mheshimiwa batay nayo mweMCA wenza meri kiatwa ko roba jori onigero no bwat na boigo litangani ngende abantu ba Masige East ngampongezi enene na ndembuyamono asama skani no ba ngorokia keretwara kore campaign na mona asogonjora buna omwakrisho obwe ward ya Masige East tindiko ira kore keiga kobangana arengo mungaini kubwa bali bonse twale gopingana barabo twalenga abantu 14 akini namaskania manene nande ningire ejukumwe gabangaire nechinguru chiane no bongaini bwana nande nsabanya sanda ase myake 5 lindegere kaikere ngukora alorenga indeed na minute ya maya gochase bale igombu yamona sabantu baito ba Masige mono na Kenya ngiba ase ngenjo twakora obachori bole bomorembe bono kwa mogani ndi Masige East go semboro jaito kwenye mogani usiri kwa kore campaign kwa nye mogani ndi mheshimiwa Masige East nere nonya ya lenge kale Masige ega yakiteka bagwe kaba East na West omoralia omugaka tata na alenga omo MCA omutangani 2013 to 2017 akarusi guararo na inche na soire 20 ego bano konye mogani more miaka 10 koya mogani tole kotorabwatira n'abarayi bari bande barororo ama n'abantu bayito ba Masige East ko maene ngatokora amaya mange rina kore campaign inanyetara mono ninye maetekera kona ni maeteme chando yaba Masige ba minto na inche buno mosae nimbeke chinguru chiane ase ogotema koreta solutions ase emechandeli bagoetera embesa no mheshimiwa watere na omusomino ngekiara guru Haron Masasi na rengo mweMCA bwenseme ibono Masige ase 2013 to 2017 2017 2022 abo monta gasomo ngao na ibono ande gwasoire inkeki gyagore derende bono kwa jori rwasenzemeri kwatagota boke meroberia omusomino gose kwa na Masige stimbata ke irobo kore nandi aba Masige East baito n'abantu abangaini koru enkaki ya 1997 tata actually no council okabeire akore kitamu ibere obo devolution yegaje akore tamu yemo akarusi wono mheshimiwa nuso bono enje buno muntu ngokina ameire iskase myake menge angemyaka 15 arore bune chinse chinde mono chigendere take gotubwa kiuchumi chigendere ase nkore ya naime bunangukina abona inje konye mbwato kugania bo kolera abantu baito ne base egasie nkemono lakini inje ntu responsibility yogo tema kuirania okoboko gocha se community ekereta amwe yaigete o maine na wole tio mwaka nga ono na ndo ora atake kubori kirende aganje byaya ero kolera ya se myake yara ile 15
nje ngatema nje no mu Kenya ndi nge no mwana bo mu Masige ndi ngatema tigamboli ya Masige nyasa one karanga njere mba represent igase igambero gi assembly ya Bosongo nando bo maene nyasa na bayiraniriya amasabane na Masige bagansika bakangakira chikura chinyinge muno nande ni yegenire mbambu ate Siasa emyaka 5 toteme gukora chi project mono chiri chinyinge kitigale tenchera umurari Brighton emechande menge tubwata ase mono chi ward cheito anga chons nyane nse yaito ya Kenya nabarayi bago chaka kiro murayo go chago chaka igentekiye kiro muntu go chaka taite kwigure pare ngao nganonya chiri cheiguretwe tikiri goete kabuya ose nonya biri bya chaka tuna bari kwarusirigeti tibiereti priority yana number 1 no gotema gusuguma ebintu biri bikorire igatwa ase ward yana imantara akora kende gyons ekenya to kore byons pi egone chibasi cy'abantu cyabekirwa to kore byons bibitigarere tenchera na maintain biri birororo yona bora abona ndabantu naki ninki nandeke mutagete mbakorere nigo bona e priority yao neri ugo chikora akora chi project dijajagetiwe tote ko devolution chaka mpaka boniga gwachirigere mweshimiwa kwaro na nechinyinge chire ase ward yao ya Masige East osene chingaje omona limbu ya mono ase ward ya Masige East chi project chiro chitara kolekana bakachiere ekire chinyinge mono kuna bono nchakira ase maybe health like health ni devolved bono o just chi ward cheito enya gitari ya chagetwe no mugaka aron tata iyo chagete 2013 ere ase geteseni gekoro kuigoma ase nkorwa ase ya ikirete litera no ere bakabona igobona ya chakire ko emyaka 10 ya hoko gane nyagitari ende kurku kiyobege nero bunu mugakanye chagete ase yatigarire yintanga ningyonyo entangani igoma ere muna yatigarite litera nabere igo bakarero tukagende ngoire yende kurku kiyobege kagete buna kwanyole opportunity nkwarora maternity wing yabere more than 10 years buna arwetoro kende ngesugeti kuruoro togende kiyonyo a mega project as millions of money chiabekirwaroro one project bune yiga nabonga getirete chi million wetani 10 baka 15 etakire ko house chi ward na facilities chi nyinge ase enyegitari eyo o maino morali ogendo robono yiga yatigaira asinini ewe bwango iga kare twale kurwa mariogo na etororo bune kwaroja ase TV yao narerete mono sana ngate abokora libuane gusibura ibuane tiboko babwa mani inde yons una nyagitari eritekoera abantu baitu bachaga ko benefit services umushimo kiro gitoenda te kwana bone twaraja kira magana herit kero nkora kwira ni maiga ke manifesto ya kero kwaligete na kioroji manifesto ya oneriye ya renge takete bono Masige East aramanya wate bino takete kurali ki project jitara lakini manifesto yao neriye yo takete kuikirania no sense kwate bino takete kuikirania ora gajejio ora kora bintu biri byachagete nande ndakete ora kwane manifesto yao mwanjo murera nyamanya manifesto yao eri kwagwete ase manifesto ya na arwete usama takwane usama sabane asa ina tagete gukora gusenta gete gukora litangani kabisa health is number 1 ekera abantu baitu babwata afya erengia you can reason amogo kwani amogo tebania buya nakokora obokora libobororo ekera afya tayo ekeregento nkeyo unabona umuralia I was taken aback kana ari kurike manifesto ya nakego amo nakurigirira buna abantu baitu bachandikire naboko bear witness ya sendenga abayibuli baita bange abantu baito bayigato batwarira morera lya communicable diseases pressure ya baire so high diabetes sugar ya baire igoro cancer bona ya baire on the rise actually almost every 2 weeks ngotu gutatole umuntu yo mo sebabere ase ward ya ito okoru ogosira kuri anamalwaire related na yayiga igonga taba number 1 priority no make sure health ya bere on top namba ya kabere tumayibona gocha ebintu bikoro kwa mache water ase myaka ya 5
ninteme ko yesuguma sana elinde ranto wetu wanyore clean water kosia maji kara machafu health te ko bangia so ebine bintu biko genda amo amache ngateba ninya bekere kipaumbele manya go chase employment bone kya abantu wetu wanyora amache banyorire afierengia nabo bono kubarigerie emirimo bakore abana youth baitu na rokwa na about youth empowerment ni maje kiro murayi yanda ko chirega iga gusabange bali bagukwana aseji baraza na skiti because chiro radio kukwana wara about empowerment ya youth ntibuno mosai narorire imechanda basai bantu bagwete no nagote ya tangani ase Masige East tarinje ndo mungaini ya sebons na bange baro bambueta asamangana ya masomo asamangana yobo ngaini lakini bono nje na irwe opportunity at this time na ba Masige okoraba Masige gas na kingo chiko create employment ngorete bono gaiga se county itasama tukama kana berro chiwiki chinke na haria raisinga gas tichiyo ro na hande gas tichiriko chiko gotoka se ka kiabwango ekere tuali kuriere ira abantu ngantu baligerie gas usento bakonye babe empowered ngakito kore chigas chukuri kuchia koreki chiabolire nchibuno omonto na chakire go identify chi youth groups kote go segeta bana youth baitu babeka na amase ebikundi nteme ko baligere resources nebe chi anebuno omonto wosina abantu bande bali babwato wanchoku ya buna bone county under trade ya proposed 100 million chigo cha kugenda okonye ebyombe ukosaba kwa ne chire nga chibe chigo chukira ase chi ward titanganie priority number 1 eba abana youth because an empowered youth bono ine abatote aba economy ya itonko guroere bono bingati biribya ukwabeta se manifesto ya watebire health amaje n'abasai bono tuirande bono turagiririe ebike goja dindu jakita mangana afya kinyagitari jugwata na chitara kunyo chitara era se myaka 10 kunya kwa korure obotugi nobotati origere na ingige koirera kinyagitari chitara era abanyano nja education nchaera usina education itabe getuo ngakibona aroje ojigo chikora rende maujigo so ichinde mweshimiwa mbiya mono moral Brighton na atemere korigere nteme kan kinyagitari kwanza tubwata Masige East chigo colleagues ni bere chyo nkuara no nekere na ariko ira Mario gasinya gitari ayo mweshimiwa His Excellency Simba atoa ande kwanza tigamo pongese tokaira ase chiwodi cheito inje na bwata chipogi sinya chyoka cha Mario abantu bande babwata kituraki cha Mario asenge tubwata nyagitari kire chinke chyoka nibere natemere kurigereria nikige kogera kinyagitari ekiga cheito mone ichia chagete kigaika stage ere gatua kitigarete bakabona nchakire nyagitari ya Igoma nyagitari ya Igoma it's about priority yo murayo gosoa abantu abange bategete banabona nagotebi bakachakege ntekeye arole kanenga neruge chakire lakini nyagitari buneria nanu utahusishe community tigangote yo murarero ira natutwale gavana ere ekumajigo ikera obokoreri buriye sakoreta sense government yaito ye county tego solve mechando yonsi pi abantu baito babugate devolution yekere yachite eyatemete kumusa abantu bagatago tegeme serikali mono kubwa gwetegeme abarabwa the approach ngo chikotumeka asinya gitari echiga despite na priorities che murayibono yorueto labda taruche sense yokobeka chibesa gosuguma abantu okora kinya gitari echi ekonatali ero korata echagete people want to earn credit ata tara kanenga maiko agachaka na ndo kori so ntageta abantu baito babeta ya kwa manyetenge gitari ngo bakonyere kongo cha wake koko ngakorwe account na yishingiye mieyemo lakini ukore nyagitari ne shiringi chimi bere gitakeire abantu baito babetayare kubeko koboko buno twakabekire chinga kikiri chinkoro buna liyo tutagete obokoreri burobu abwango na development yere yabwa twagenda buna kionyo another mega project yero sirioro ya chagetu na CDF ngakyo mwesimiwa Steven Manoti arengoro bono ekere Manoti aruo urayo boyibo gacha uraye kero boyibo gacha bono atera ne nyagitari eri anda kiagachira nge na sobo
mheshimiwa Manoti bono nyoranga murayo soire anda akataikororanga isikubeka resources chiaye ase inyagitari buneyo na again the credit ya siasa akoreta gento atagite and bono nyoranga health ya very devolved gochase county bono nyoro mu jumba agotebinga I cannot give you CDF yet health is a devolved function bono nyoranga obotantani obwo no kubwatira nangori kuja kwabo kubwatira ndikokora tikiko hiyo lakini apili ya negochia sabarai whether oro mo MCA goso mo jumbe ose omo governor no ne president ne ringa ki twins etochore ku represent yabantu inyagitari jekero ko yagacha nje Michael na bonta achiono ne tukelimu lakini abantu bali be community eri yatobekira magoko no bagochiona no ikobono siasa iriyo kungusananga NCDF yenyala bonye chagete ene county takere konyerosia abantu bamintu bali gwanja bayetige tubugaterane tukore chi project chiria umuntu mwata anda bande bakuvuganga ngise gukora project bunachirie nga next time nguchinde konyora advantage yo guhakira nande chikura inche buno umuntu tiniko kora siasa yabono iganga nande njiko chorweri yakabere ano konya abantu ndino gukora ngokora ko next time bararenga na akorira amaya banjole bakonyora umuntu ndi uri chinguru kombua uri umungaini gusora bakonye go ngitani bamwana nande tingutuara bakongbondo bwe igobona Masige East asinyagitari ejinya gwatebire gitara era buya no barire deirana myaka 5 oikachiera ni anero yende kuruku ya ria motari actually to what 4 applications ejinya gitari echiga injire distributed evenly as the applications ya kionyo e represent to application nero e kuruku ria motari e represent omokonge application ria motari ena kanya gitari karaga kenkabugate structure nkabugati echo so gitari ite okora gentoki tego cha for the last 5 years choteremiri you can imagine it's all about umura yogo chora nga priority ki akobeka bosio because kole mecho nonye naye buno murai ko sacrifice eri bwa musini ko ranyole orozi echo na bo karagento ko korosia oruane mata umunasio yoma ai atumororo abantu baitu banyoro bokora libore bange bono korengana kero kwa kwando mheshimiwa korwenseme ya Masige East oroje na uchinyagitari ka ujitenenete go bokora libwensemo ya afya niko boira netense ase ward yao ya Masige East boira inense mono ekubara bono umuntu agutara kilomita chinyingi ogenda kuliga services go Selenmek osogenda kuliga Nyamache buna bono nyagitari ya kyonyeta kirekoba level 4 actually ya down because of services kitakora tikento kitaiyororo kangabona unandi yokoreka na services chile chingi abagoscan abantu health ya abangina bali bebwaterane maternity rebuya you finding akanga abantu baitonyora barabokoreri orange na chaka kuba kurigia abantu bali bakoreta chikamp chia bosa bagocha buna bono na nyora abanyagitari ko Krista Marian abasongo bakuru Germany na irire ase egetesenia kemo already bakurigirirwa dental yabo care basomi barwali wa maino barusi wali asarekire for free instead bakurwa seito baje bosonga gutogorwa tare 19 wiki egoja ngo irande the same people kionyo enda abantu banyore bokore nakurwa bomba irere asanda kurukuturwa so tadi abantu baitu banyore obokorere bwafya erenkia memono mheshimiwa majumuri gono igwete ni gotore na Michael Motume korwase ward ya Masige East kerandete kwere twachakira asensemo ya afya ekerari gentena ngia jokora asensemo ya afya kero chinya gitari nyingi gitara era asensemeri ekegera nerebuna mheshimiwa tagojuko gambira abantu barwalede oikabaire abaire robokorere bonyagitari yange erinde abantu baigwe buyekero baigure buya bobe bana nyagitari banyara bakonyora maryo twanyorire twajakira sensemeyo ya nyagitari ona magito jokwandra ase ditugeri kerto kumurekera ensemeri ya Masige East go genda gutuma uchumbe yao
usikendera kutubwate asensemo ye mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega asensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News onya jinga kito tweet kone karangel kyao na bogutuma gwetira sinamba ere igurabu na bototege gusuna boko mo akirambia mono gusina boko mo boli ya gwetira sinamba era screen ya igurabu mushime kanda tetokore kurwa asensemo ya afito meguskosa kujia asande mwaena na mariogo ya sinyagitari lakini okomojango rekore na marioga ni gakaina ni lakini tari gutumeka buya ni gali koibwa buna umweshimiwa bwensemeri ya Masige East nuancha mariogo mwarwa aibwa osena kiura bekemero biru ase second ya mega buya mono sana morali amariogo ntwarwa wocha sinyagitari abantu baito mariogo alikera kurewa ni nuagokonya oseni ntwagokonya bunaba litangani to baisa guanja kura liogo lirikire enga government of Kenya kurwa se chemist andike not for sale again tutakere gukora no go report immediately go cha somo MCO osaso mugambi orange naye ikonga responsibility enene go ikecha kere kurwa se bali to ko ligia bogweni kurwa se nyagitari eri yakabera abanyagitari baito egasi mwacho rire yo kurwa ali abantu osyo kubweni abantu negasi amasikani amanene inchena eta mono chuwod egodi yaito abande bakorere gasi ase conditions kire chinko musa unabono chinyagitali kinakwana babugati chichogo seibere choka chicho echibere na chibago sangana aba patients bali baruwarete na barabuna chibago tumeka na mazingara yanda mange atali amaya na abasabire to baisa gutuka koba muntu yomo ogutantania mariogo atakiro gukuru yari abantu baito ne challenge yasoa kera naita okonyora abanyagitari basabeta mariogo akuru ari pressure amariogo bayire empanado bago saba maroire mariogo ya diabetes aibaire na ya malaria eyo mpantebya nande ngogeni ntoga ndate gwakeriyo gigo sencho muntu ningendate gwakeriyo abanyagitari bayegwa mariogo ari basaba ngana abamake lakini abali community ekorate gento etagete ne system omweshimiwa Simba aleta ere toguturaki ekonini yemo kurubuna twanyere atase health facility bakamunya gitari kyonyerwa bakanga iyaje yergo tena bokoreri asensemo ya afya abantu tigabona baremena account ya Kisii Masige East engima ne county ya Kisii koje barakonya robo bwenia asenjera endo ngabisa mweshimiwa sali ebiro bikominyoka nane bonta tuketusuke gochi anene kote zorgerna development unity asensemeri ya Masige East ebono nataka natura kwanera na obokoreri bwegichiro asensemo ya Masige East kere inerensemo ya onando koligeri na kiere ernonyate priority osero bono okorera elite torigeri chichiro chichiro na chio chikoreta chibesa tota tumegeti chichiro cheito buya to collect revenue oseba ngote kuruwe ne bangeye kere collect wa ne rego jialeta mariogo ne rego jiakora development ito kwana chipara na ayande mbuya kwa boliri swali igoro na renga se chiro ya nyamache ne ere chire nene pito bwate gose egete senia ga town ya kanene pito bwata se ewodi ya Masige East na bobasi enkima ekera na chietoro nyamache echiro kare buna nakina no ngibwire nyamache eyaro siri yarenge gokonya abangina bali kunga open air market bare gocha bara chianga bara chi matunda abo baonia emyaka 5 ya regatima entongiregi aje kurukunga usine factory ya matoke usenge ngakete abantu baito babirorere ebintu bune bingi birosirie amagenta amanga nga abantu gete bachire buna bono use World Bank yachire ya university yororo abantu baito bacha koleta matoke bapime kente kutikira igurwa asenjo a community a feeling ye community erenga echiro ya abeli banarete ebororo wono e facility ye yale tuika be kunyamache gatigati eka displace abangina balia bamanyete ngobugima bwabo livelihood yabo ekuruase echire yo yaro bangina abuti bali konelio e bakonelie para asa ya gitiru chinyomba chiaga chiruo kitali koigorwa eye kongo kunga public participation tia koletwe igolekere na chieto robo maene anyote chichonchiyo ase chire yo njomo nyene ngateka na undertaking nga asindu chicho chiro ikintu kitayo na maje chugo flash ngoro mutungi
mbeke mu muromo goseba berororo bagosomba amache baichorio abantu baitu bagendere gutumeka chicho na baruji siringisa no chyo gosomba amache ayo titobanga titobwatie cho ase chiro egotwara abantu zaidi ya 500 ase Monday na Friday igo echiro yeto ya nyamachi nebwato botanta nwo bonene igore tukoba echiro ekoni bakachiombe akini ngombe te yekoni wono ne yam igore tu echiro gokonya abantu be community barusi wase echiro yale bareti wase para bagutu omu every Monday every Friday okonyoranga amuntu ngutu omwaro koba musongamano roro sinje chire yire katikati yetawo osaba kwane chi ase trade na balibons bausekanete ase ebintu buna kwa na tebile mambia kuna tokoirana kona nale ngasa agriculture because egento kebe kinya machalia ki agriculture imanya ngaki a benefit kebwata gochase abantu be community ya nyamache nebango bone tali kurusi bunyamache kuna yari kurusiwa nereri Bimono mweshimiwa garutwendete gukwanira igoro yejichiro akeigotorore na rariali mweshimiwa murekerete tuchikurire na echichiro na chiro chiwethe na waneno mweshimiwa ngotebare na cho njiyo otena jo njigayo alia mtu atebase nyagitari jo njialengo boigo bono tuchikumurekera amange torore na rari atakeire kurigererwa seji county ao anene kartukuriri Masige East bono twarorire na kinyinji chikwende nchiyo ekiagera enchera ya bene kabisa igo mwanchumuriria yenda gutubwatie kero tore na omweshimiwa Masige East kero twendete kumurekera igoro ye ward ya ye karate tebina bono nichiro twendete kumurekera tore na arali na anda arobereti go chikorekana ase chichiro echo mweshimiwa watebere una echire yo tebwati chora kini kwabikire merobe chichire go ni nyingi chitabwati mechando asense meyo ya Masige East echi nyingi hinanye kona gekogoreranga ne nkoro yana na ndera ase town na ndera ase tura collect ebango kurwa iyigo chikotokonya ogendere gukora development takire abu ase chiro obo chafu borororo waisire go ikero bore bwa nyambera ya nyamacha ya gaiga town obo chafu boro bonge abantu bagodambu obo chafu ase back street because ye chiro involved bakabari bakora ebyasara obyegituka abantu baito ngo collect barobo chabo company ngiro chaire cha bana youth engaki aira etamu yo mweshimiwa governor ito yo chire bale go collect bono ase bakoira dumping site kora tikintu teyo bono maiga yechi chiro na etoro maiga yechi tuka obo chabo boro no bwo komia na habuno obumaroira go chikuchaka gosokera echi affect heritage na hotel igonga asobuango mono ninje na bolje governor ito na kwanera is very positive and passionate asa mangana yo clean chichiro cheito bebango nerororo ikere kitikanya machi na tebe tukia bere go collect obo chafu insurance ye bolete bachaka go etia obo chafu na back street cheito chiati chire encroachment ya beire apiri ya no chia sabantu baito mono banya mache una tutagite nyamache ya itekine abantu baito ba invest yororo none chiga chitoka sobo ange to anche chi back street cheito chiete ebira kitabia eto bya collectible chafu indegera mali mono na yeitale go chimagega atuale value abantu baiche ba invest yororo tubwate chirende umurage tinkonacha tubwate chirende ko kyobegi tintage tinkwane aya korekaneta ase oborayibu aeta lakini tigango ngotebiga omurali nande yegende message uchi ase aba MC yabange bali bajorire bakoibweri ugeri yo mu Gusii ekero tokoegwa chibesa chirement kogenda for example as chichiro tigatwe kunengoro tumanyanga nabantu tokorere gazi echiro yaito yakiobegi nero siri no nyetera era lakini echiro yakiobegi tali erere ene nase chichiro chonse echichira ase Masige etoko invest ase ase gesongo bagoteba returns on investment etoko invest ase returns ase investment itu abekire chire igoro kiobegi yaito yaego close to 4 million asokros chishade chiria chiaga chituororo chichiereti lakini echirikire ngechire completed ase account
Kwende njiereti ekerengura eto no nyambo tuko abantu baito konyora bakora ebiasara ebarabangina bali batano osesita ba be community eri ya kawaida mundu taikuru no nyange nyoroke ngao bojo kora gentuki ebiasara tigankuburio umutegereri kera tukubeka kimilioni nye ase chiro konyora abantu bakora ebiasara n'abantu 10 bali baka kawaida bangoteye kurwegwo yakogere chire iyo ego chaka saa 12 baka saa 1 indi tukatura alikabe chibashiritu abeka se chire elia ya 4 million ngona bikuirenga kimeshimo uko sabakwane talibobe kobeke chire iyo lakini tunyebeke ini ratio ne biasara bigo kolekano onge 4 million today enkobeke shedi kiobegi ye million yeye eyemo ere completely batu arase bakobeka chimesa cyabo bakwara na ndebe kuno ne wire around abantu mbawa ibera bangina bali bako gace bintu byaboro another 1 million nyira se kionyo ere a fairly bigger market umuntu akurukuru another village ogendo rogokora ebiasara njino umuntu nsomerete ebiasara inja so makwane ne myaka yana yonse nasomiri asiki university kinasomiri ne biasara ngosomye embwata masters in business administration mononga nga major in international business tali asobo beti niko tabange chirombo bebe kire lakini investment yebe kiro te koira na se myaka tole yobugumobo ego wekabara yo Kisii na nuya ni jiro gyarigererwa bona bune inago te ya kyonyo ebekerwe ekwerende light roro etaya enene yagakirwe shade nebe echi million ibere abantu baito ngo kibaro era se para igore aiwe erami abantu nabo bagoche kuruchinse mu mbali baonie ekerenga ye county ekere kwagache chichiro tiri kwagache chichiro chiboro robo sabune monument emu yaito no ko inikare cy'abantu batwara amazingara maya erito bataxi yebango bona abantu bao kerotete ndambo Motume-Mca abantu bao bensema ya Masige East sense mu chiro ogo semeriki uko ba asijire chi umushime katurige tukuchwanda Motume-Mca chichire chigabuna kyonyo etabwatie chi street light gusitaya kiri chiwo kororo ase myake 5 ninkore asenkonyara tutwala lights yororo shades chichiro nande ngwa pili no ngo chiase governor yaito na inde tutokonyora chibe ta improve chichiro cheito chichiro chiri kitabu ata shade unabona kyonyo tebwatie shade munonya nebichire bye bikebike igomate bwati ya sakuru kumokonge mbabwati no enturu ati babwati obochiro bobokoboke utwara bo shade yo bokasa bayibuli baito asabantu baito bakoneri nande tibakonda koni botuko saa 12 karaba maitenga bali bakorusiye bango baiyo tutugukina tuini kare chichiro cheito chikine kiri chieire license yo gukora osekibali cyo gukora koni chiombe tuchi support twaroseri ebitie byase bagocha baoneria ko bakonie ngombe twanyore bango mbe mono mweshimiwa mbe mono mwanje muri karanda tetobwati gwegwete nantwanda gukwanda igoro ya Masige East kero no mweshimiwa Mikael Motume ekara twanda tekonya gukwanda mange twakwanire nyagitali twakwanda mangana ijichiro ngore na dore tukwanda jiskuru kera jiskuru na jojo njiri development unit kero tujo kwanda mangana ICD ali na bintu bindi tojikorire youth na kyaba bangerete osemero bekirande andete ko banga ase ward ya Masige East igotoka sebunge yao basi kwena tora sentundende ya kabere igo tosuka korwa TV yao Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii.
Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu Gusii omuligereria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa risangwa liririo mire na litari korolekana buya onye bwanchete gonchori yetuke yao chirangi na korolekana nomo ngusoke gima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori Highway gusoba kiresime asenamba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu eyemo Palamax Executive Spa and Baba ine nomanyate eke wiki ya ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama ya Motume-Mca abakora emirimo baisaine kigali cy'obosombi egatie kiya kyo kogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye cyamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwire buna asthma arthritis gusuko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusoburwire bw'isukari cancer chonsi libido obuburwire bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubere amarwire yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange chimashini cheito gochigo kurigere choka nduto koereza bunorwarete wata tebina igabu na botu bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gentugete na gentugete ngokorekana kiri ekaro twanyorere twakuri tokonyora umurwire oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage Naboku mwakiresimi omudirector bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batalira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ubugweni uregene Ndizi TV ubwansu bw'Gusii.
keronete gutubwatia nene keronete kumurekera siasa Namagenderero kerorero twagenda gwikase eward ya Masige East yigotoka sebunge ya Bobasi kerotore no mheshimiwa omwakilishi we ward yeyo Michael Michael Motume kerotondete gukwana raliali alengizo jikokora se miaka 5 erebosi nindo chiche SMS chino ya studio kerondo je ngora chisoma ke nindo ja sensemo ya senseme ya YouTube yeito ya Ndizi TV nindo jina Joseph onsema na congratulations honorable Motume work hand in hand with Honorable Bagaka to make both Masige West and East shine. Yaote na mokore mirimo na Bagaka ngono abuntu jiko kwana na kyo bwa matebu agwa Masige East na Masige East Masige West na Masige East mbrobio na naki mochiko bwaderana ende morore na kimiroberio ego chiko kora bya kabisa. Fred Onduko korwa bitale aote na no alime pamoja hadi tamati omwalimu na ara okorokuna omwalimu Dankani ombane onchiri na agokire komorra kokorora omwemsie one Mikaeli timbu adi end out buna natarigo ji timbu adi end out buna na ikirani aya atari chi aliata alirete nani awdana no chu garanchira chiao chirikuwa abalirete oyino mwalimu Dankani ombane agote abana ko gusabira amaya na nindo chega nara korokuna ni hapeli kirif wa bodaboda kutoka Kisii town babara Joshua ikopoa mbiamona so mheshimiwa niwete na maraye namaya oyakorokuna Fikael omambia ombega kurwa Nyamira atana mheshimiwa oiga kiatare ko ba asi county yeitondo chena maraye namaya tuko pamoja hadi mwisho mbiamono nindo chega hero Ndizi TV inche Samuel from Nyaineke. Honorable Michael, we respect you, we have trust in you, you will take Masige East to a better level. Mheshimiwa, you are a lily, you are really mbia kabisa Samuel oyagoro kuna inje engineer Vincent Maina Averi kaya juu ya wasikuru wa Bosansa PG salimia mheshimiwa Motume let him join hands na with the akora badana ogwa kinande oyonera badana okorega sina na muraja murajanga tenere neighbor yao yona bagotana mokore mirimo na barabo lide yaboke ngwagro mheshimiwa bimone karondo jibna na abwate adana bwate keni Namagenderero ande no walete amonjori ya sense meyo ya Masige East mbimono karomo ndete kutomaji SMS chino go jase studio nara korkuna hauka Christine adana we appreciate the good work that our MC is doing, continue with the good work mheshimiwa bimono gendera kutomaji uchumbe chino go jase studio kanonjengo chisoma senjera ya bene na chigo ikagaiga mheshimiwa twakwanira mangana afya twakwanira mangana yejijiro mnorengete natakatura kwanira mangana yejisemi kero tokorire semel developed unit because county ne ire ensema yejisemi ngakiro bereti ara ensema yejisemi kipasa ngo jajirji abororo boygo abantu bayisidi ngo likubale ebirasi mbire bikwa byisidi ngakiro bereti ensema yu mheshimiwa mbiyamano mheshimiwa omuraria Brighton aseri baga education nero ne it's key as a development yaito ne kefungweke nene mono ekoigora ebintu ebinene mono kera abantu basomete na mange agoikirana asobora isi bagotebanga ekero omonto asomete akobe coward abagotanga knowledge makes people cowards yani ngakobwata chisemi nkobo were gukora ebintu gete kuna bono bosaria bori boko bobongo bonge onyoro omonto agotebanga ngwakande beti utaragikorengerire kabero gwakire kare lakini omonto osometa ake aratanga ngwakande agojikoimo gigoro oinyora bwangonga dichikondi korateki dichikondo ngubwatundi ekikiagara obo mwoba akwanyora no neme chandelie menge crime ko baseito yairanirense so education also is very close to my heart inje una kwa ungo kotebia se inje buno omonto amangana ne biasara bia ne birasa mangana education egosomi ngonyengo somi ne biasara ngo kora bi school ne school ngorana igonge school mangana exam ne gento nganje te korwe nkoro ncho manyene ni maetenga embwate chance kutena busubwa Masige kuno omonto ko ayiboli bana bangete gento SM tinkotaka kora mwana omonto nde bwensi ogo bata abugu gose alinu a chance
yogo soma useko soma bakase levels chiri yakonyara bona ase devolution ya ito yobo maene devolution no nye devolved education 300%. Devolved as a pre-primary go se preschools na ebintu bya ICD na bono bursaries ase miaka ya 5 bursaries njiruri ase Ward Jonesby ase Kisii County aseki kwana kweboli na aseki obokoreri obo bebwasoete uno maine ngogotebi ekorekere chibesa chitaiyo governor tako ba budget ya gentuki ye basari basari ngine chibesa chinke abantu mbaro abange bagocha muanekere mami atagete no nishingi 500 chioka agore rim paper omwana yachire school igonge kare basari ero ndo abantu baite shiringi 1000 yemo ine boost yene na sabantu bande ECD classrooms tigango shokinga emyaka 5 ya airire Masige East titwagaje tikirasi no nyanekemo for the last 5 years lakini miaka iri metangani ya devolution mbiagaje miaka 5 ya devolution mbiagaje twange mitatu ekeroma tutukwa gache class means we katoliko mwalimu wono tutukolika mwalimu o ECD class getai na maene ikobono unless yo muntakwe usari zaini bali baroro ikobono this time round I'm happy mono no mugavano ito the we are passionate umadeni ntete na engine support yo muntu bwata maroro bwata chinguru cyo konya abantu une gavana ya ito atobekere chibese turigere the department mono chire devote nabone education talinga Masige ukajitaro osigwa nimaze chigodi chinde nkenke njiro sakini chinde nchi arosi yebirasi igaige county ya ito asamangana education nara ligere the programs bono manya kwebuli 5 years the budget ingo so mu yarenge ngai ntu abwata representation yo mu MC yo ito no nyane echo teremiri ni Masige East asechi skuru chaito ya it is shocking ningendere go share naye na yanda inarorire ase okorigire lyogo ke kwa bwango gusa twasoeta ase account you be surprised ngabantu baito nkoli nubale services ase nginjo labdo mu MC yebunanje tindi go support e governor kwa mfano kono konyoranga budget ya ne school ose bintu birinta ke tukuya seito terikobekwa ntubwata chi school chinyinge cha seito itangani tigangene lyo mweshimiwa ureko lyobo jumbe otairete ureko kuyabesho yaro inyagi school nere yaito yasiegetu kuriyambase ya collaborate era aseke ubega single handedly akareta edona karu 5 million school yiye kagachwa bakekaera abana baito they enjoy no nyata irete chikura nabango mote bimbu ya mono kwa niaba yaba Masige tari beyond hospital gokora to emeti yaba Masige batoye go sabantu baito ando nshyastore batoye chikura lakini ko gokora kuru enkora yao yasaye na bago sini yaschingere chaye bunamanyite igobono ECD classrooms na achibekire kipaumbele for the next 5 years hoikatoteme hoikancho monyene nteme gusuguma ekere budget yego etigwa bona iyo tubwate budget ya ite tukutotarachorwa ebintu nebike sana turanyale go change ase supplementary budget etoko chigo go etia bwango lakini budget yego chigocha ninteme kobeka ebirasi bike bya ICD bikora gento kibiyagachwe n'abarimu ba ICD rende mweshimwe abarimu ba ICD nkorera bale sana unabona abange bangakirete simekere governor ito yakwane tukuru asege SFM egarabo tukuri swali straight ngakigo chikokora abarimu ba ICD ngakigo ngo bayirore permanent because you are on contractual basis umatekero on contract you are sure was never renewed was take over renewed no any loan to ko imukie ko develop no monto actually atebete ngaki na aligerere tia sengane iyo lakini as we speak besa chikora tiki besa nchiyo bono ebese kere gitayo unabona gwete mu governor iteko ranga besa nchiyo will affect across board ekere chibesa gitayo ntuto ku bursaries ntuto ku agacha ICD classes bali mu baito ba ICD mbako iru permanent so we katutema sana kuruana chibesa kitoka sige kabuli tangani we kamurwana chibesa kitoka sige tabu na sama ngana bursary kwamboli chibasa na nyata kubona kwamboli
ase supplementary togo chigoetia na hande yego ikangire nilio mheshimiwa Simba buya sana hekora is passionate nga tobeetie amangana ye basari atokororo abantu baito tobaye tini go chigo discriminate muntu nde bwensi Masige East oyo go apply basari whatever money jirabo nimbo muntu ndo moene kikamilivu Oiko jirwe obwasyo ko banene etwaye guchi milioni 2 emu apply basari abantu 10 kero muntu anyora kibese chingana ye na kibese chino changana igo ekini nkole kere ngaki baka kere ngaki yobora igo ekero tonde to kwana gisemika ngukuru turo to so asende kero jibitu bitu ngobinyoka bire mono ninka ni ukwande gro vocational training na jiro jumete jiranda develop unity enjire Masige East ni maitoro na jiro ngaki oji robereti umeshimiwa nero alire kiobeki ya chakiri go training abantu baito buya sana na bwangoiga moisonde ina kuona na driving school eskire ga se Kenya soko gendereria amangana yo driving tukamachikoigwana ke nga kuchibosion tubwaterane ba include even driving as a vocational training you as a kyobe kuru as records na so mire iya etu chibesa chintangani aso kwegendereria ona ne like likwa wa chibesa chia kabere anga 1.5 million ne county erindegere chikokora phase 2 ya development yabo batwara equipments chisaini ugo sege tangurgo chia saba na youth bali tuate batogo chiko empower bateke advantage ye vocational training institute une itobwate seito bagende orobere register ne bato so metimo ne bato eteti ne amangana mange ya kiufundi arorora akore kere gwa etire na ndo bono tuma wa ngombo ya na akora tailoring amweshimiwa ngakingo kora echararani intageti na bonku elina ngorire echararani ne bitamba bibere uchagosonera abantu ito chianga bona yakwegendereye we no sema vocational pemano manje molirigo ni gotore na Motume korwase ewodi ya Masige East kera gonte byo bokoreri bwa ibu miaka 5 bono aroberedi kera ni gobare matuka make babo bise kero batiani ube na libacha ke mirimo yabo bene yo bokoreri buna umwakirishi bwe wodi ya Masige East kenda utuma ujumbe yao gwetera abwa se studio na boko mogonga jo somo boli kelioroje ara kwa korwase wodi ya Masige East Masige East yo kabara boli no naye na boko boli korwase wodi yao na ayorena bench bona boko benchmarking korwase mheshimiwa na ne mheshimiwa wengi atakereko korwase wodi yao ale biamono kamanda to mojumbe ino nyira na bako tubati sensemo ye mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News digital wega sensemo ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News onya chinga kito tweet at Ndizi TV News lakini karanga yao karanga onki ali ndikire ntakire teka wetera senambira seskini yao mheshimiwa tenda soma SMS iberesa toga nindoje na Masige is great with that official leader I have no doubt Masige go ikamese oyo nsa Clinton korwa nyabite biamano sa Clinton Fred Onduko nera tena ngokwani mheshimiwa se emiremo ogokwana iko chikokorekana emia engineer Vincent Maina yoneju ya basirinya nanye soma na erina tena tukwane go vocational training konde wajikwana biamano ju ya basie korende tokobamo na indwe biamano honorable Michael Motume MCA Masige East Ward for good start of work plan being together with the MCA Masige West Jacob Bagaka for improved and good biamono ekromoko baterna nara godona congratulations mheshimiwa I'm happy for the good plan you have for Masige East o never nisi sambora korujinse mechu cha Masige East nara de annually me yumroberio biamono honorable Michael Motume MCA Masige East Ward for a good start of work being together with the Jacob Bagaka for improved and good programs for development yogaruguna ba Nyabuto Ogwaro bonya meuru nyabite market kiobeg sublocation welcome biamono asebal mandato to maji SMS chino goja sesdu na ganda kunyo to magwetera se namba yera seskini yawe karongo na sensa meri mitandao YouTube ya ito ya Ndizi TV nindo jega iga nalo goguna tamari sinyanjo ka ya Masige to the world honorable mbuyamono ga ka na mbuyamono Masige ngojere komesa asema bweli yense ya Kenya Robert Nyambane Haro Kemboa from Nyamaje kudos mheshimiwa no bwate amaroro ye wodi ya Masige East mbiamono Finlay Mogaka Umoyo niko huko sawa good job pamoja Robi Mogwa good work mheshimiwa Masige MSA na Michael Netaya mbiamono kenda kutumaji SMS chini wethera senseme ye mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News digital asensema ya YouTube tonyore Ndizi TV News onya chinga kito tweet at Ndizi TV News boye kerenga kiao kenda
gutuma gwitira sensemo iyo ye nambira siskini gora boigo abakwana sensemo ya Facebook na bogotoma chat asenjera erendo ngimno to subscribe gwitira se mitandao yetu na nago tebiri boigo nindo jega Robert Mokwa good work mheshimiwa Masige MSA na Michael Netaya Clement Okindo oyakoroka Clement Okindo mheshimiwa Motume umeanza fiema umeanza fiema umeingia ofisini watumikie watu ka to beka ubaguzi na baira minetigo wajakirubia to beka ubaguzi okore mirimo gwate abanaye nigo jokora abantu bonsi emirimo mheshimiwa tusuke ko ikasi chibara kya chibara njire cyaba chumbe buneno aba wakirishi osijibara jawe bo echimesete masigist mbuya mono ande mbuya se message bali bagandeta gutuma angweta abange babatabanga obokora libwane osokubwata na kwane no mheshimiwa bagaka nimate no musani ogare nga kwa bairo kuya bagaka ntubwata nere mono sana ibono Masige East na Masige West koskare nago tebya tuarenge igentekemo tuacha ko baganwa kera devolution yache and bagake twasomete nere is a good gentleman and ngo musugu matora be deputy speaker ito ya Kisii County besan ntogendere kubwaterana for the benefit y'abantu baito kwa mboli ya chipara cheito chitiri chinkia o maene mbolinga major roads tobwate bunabone ye kurwa ria makini yagenda sakuru kwekerema ya etase school itobwate nene pia se ward yane ekurukulia mbase it is not possible ne pare bwate emenyikagati nonya ne garite hani ne pare ko enda bwone what I decided to do chakira moisonde any coin ngotnyorero mu bukone ina chake to tiche pare yo una to kwana iga already abantu mbaroro ali asama orumo mara manene bagumura magena ime bareta na umutijo bakoraki babeka ngekogerekere nkurigiriria se budget yebone guchigweta many of our roads kirikire chimbe tikibekiriyo igobono wike etobidi osembidi sacrifice kende gyonsi nkonyora na bali baito bara abantu baito barabaya mata abantu bari ase ward yaito yasase seneti ko bwabo babugata amali ando gwate nkorengiye bari tayare ko korosie para abibuli babo baito bali barabwaterane na inchi asukunya guticha kipara bune ina gotebye korwa ya makini yagenda asakorokwa ekerema erembe mono teigoeteka moisonde na ira abana bande bagwa ne pigipigi bakabune ko okogoro ase landmark kanyora na haka ne biri ange 20,000 asogotene no ko como wokora abana babere bagwete sare para ase parere ngiburi 20,000 each nariko haya bamurano nya 10 ndiye muticho ko ni weli 1,500 nariko gura kigari sana kiticha sari undi nande tawo bamenyoke gocha mwana ngadecide ngachaka gukora igo asobu wake no bwake ipare nere korwa okini bantu ekogenda sakuru kukiyonyo my brother etona bogo kuminga tali nsore ya seito no yale gutikale berikori una yale ere mbe mono ipara nere mokonga sakuru kwegoti ere mbe mono tiyanya kubeku moticho epara nere koenda ekorwa abu asa matangamana itale asakuru kumokonge ekogenda igale abantu baitu babekira obstruction batageti pale yekora gento eremwe yatageti kure mwenga kintanga ni 2013 no mu MCO lengororo abantu bakanga singinjo batageti yekora gento eta semegundo yabo chipale chekere chikuigorwa abantu baitu banjerane kera to kuigora chipale echi dega bachenjerana tari maiko gojigoeto bweka it is for our own benefit in the community. Mheshimiwa Wadebiruna ngojingora jitijore akeigo gobeka moromu nebese ya kurumabuko kere budget ye county kanyire bono ne lasting solution as chibare ne reliye mheshimiwa lasting solution ase plan ya ne chibara ne una bono ntwa mheshimiwa governor ito ya itiri gosene bwato mararare ando katumo support amarara arenga amangana ali to kaira abantu chitenda cyokole machipara turigo kigenda ruti ye yokwa abasani chitenda bacha muntu wayo 2 million okwa isiringi bere kwabe ko mubuko orosie pare rembe
ekabona itebwate vision erenga togole ebiragita in every sub county kare ebiragita byakire in every sub county kebiragita biro umwaka umugima na bigo cha Masige East osino motienyi bia ros para chonspi bia se Masige East bia genda West bia ros unless emergency kero bia manya koretu tusiko genda no mufumo iyo nindo ichi para chitu chiko ba maintained almost every time ase chiward chito chons cha Kisii County bekatomo support ina beba isekoba a fairly lasting solution egendo kere kiuka kya mondo umando mweshimiwa Mca utamira buna epare ne omubungo manene mubungo te ane Mca bono mwatiga monto katia na kyo chiko koro bwa mate bwa no mo chumbororo ine chibare Jones na bokoro si jao no lero si jao Jones ya bwenera nabo igombu ya mono sana omweshimiwa ororo bono iga innocent obiri nimbwa tukanyo konne sana tubwaterane nere na hande tutware relation ire nene goetani itubwata bono asenga njo utakora abantu baito obo mahene chiparangire chibagire iho innocent obiri ni mwegenete kobo muntu oro mu Kristo number 1 na hande utaketa gukorera abantu baito buya ugosaba kwa no konene chipara kiragire chira unabone yekurwa emenwa ya etotanchi kiobegi nyabite yagenda sakurukwa mugonga ne chinde chinyinge una etie pareri ya sobo angego etange na buo ya tinde basobo rakini enzo bigoeta baramwaye akachibekera uya sana and I appreciate bona ne chinde chiatigaire mono gocha se word yane nakiyale ko babuyo eti bona bune yekorwa eko cut 3 words because eko cut central ward yo mweshimiwa Moracha oyibate baisa majority leader assembly yagenda Masige East na ndeyana yagenda rali Masige West mbimo no mweshimiwa kero akonye parabu necho na batura appreciate sana kubwaterane mbimo no mwanju mudekorana gotobwate kero tole na Michael Motume kurwase ewodi ya Masige East yigotoka asebunge ya basindo je SMS no jenrete go jase studio Robi mokwa de asichipara mono ase miaka 5 etu atiko magegapi te former Mca alirara kabisa pati Michael I can witness umeanza kuingia kwa mfuko wake korosia epara mbiamono Michael asigasi okokora egwate no karagoso ko mubuko kwara bakonya rende onda Kelvin mweshimiwa naona Masige itangara through your tenure for Embakasi following you live ngoro Embakasi from Embakasi atorigeretia senjera irendo kabisa nara ndera tena morning no alime yomuroberio mweshimiwa jinsi yitu komyoka jire mono mete karodura jinsi jiko myoka mane karodura tigatia ngijida kai kombination no ibere tokoro muroberio yo ande tuarura sijipara bonta toskikochi asensemo ya agriculture nero medene forward tudrai ka sensemo ya agriculture tudrende wika sensemo ya maji na rumete account go kunyere bisima Masige ne bwate amaji sene gosino bwato muroberio go konya abantu bawo mweshimiwa mbiyamana naro jinsa cyasuke buna wate bire ngokikobo mwenge kwambo liswali asa mache so far unfortunately ase miaka 10 ya devolution twatwalire tutoratwara amache orareta abantu bakuruchinse chinde chi Africa chigendererete unase namenye miaka menge Botswana enzere desert Kalahari desert yero mbura tiri gutwa egotukabera umwaka era lakini amache ara manke mono asikitapu cyabo seitoga is a sad story itukondi anyako eragesa mutinyange bere tato yaerire mbure tari gotu kera aende kumuna matukata twane lakini maje tayo ni ngoboli no ni gaige studio abona nyole maje takora tikintu tayo it's a shame akera togote nabuna abarayi bosibuga abantu na bosibuga nyasaye togo represent y'abantu inga 10 years no ine ya ne 5 ere ngatinya ari tukokora kintu gekoretera abangina aba mama amacha ngase bale nande njikote ne miaka ende 5 era mbero bosoko bonene specific as a word yani this financial year titobo ati any single project ebe kirororo ya match any single project for the next 1 year
ase budget ye ya igo bono ya tigire ne karondo ko rusia ne gotigara bono manya kwebori for sure ntutene nebosibwa aba Masige na Gusii twiro kabagambi torase ekigambero ekera narigirire tinare ngase department ya water ntubwate gesima kyale metu inde school ange form 1 otanchi kyale metu e borehole na no bure long time ago obulo sabiri emyaka emenge bakanibi mbakana wa code school wa nyiko ebaguo kirimo egenerator igo machine bakoleta yao kakita ekaibere yakoraki yarima majeta iyo in short togenda turwa esa devolution ya chagete mugaka akatema kolema my father the first MCA kolema bisimara kabire they did not yield because yekinege tunwe kerena sana mbanyore majeta togete lakini besenja soga besega soka ne iyo nere nabonko murage kiara natebanga ekere tukubeka chibesa chie serikali tumutotara sinki ase umuntu jito tebinga mache narega kwa mwaka na 1 million y'abantu barwete bango takonyora mache don't pay that person aira nini because ere no muntu osomerete amangana ya mache kago tebiriga mache naro tiganyare atarete tu why do you pay umwishimi wo chomogeni orubono ruo okurukonuso na make attempt sibere nere akabere ya yiridi ya mache bakabeka hand pump ebyo waka still umuntu hakurwige tunungoro ochansabwo ocha kubuchama amache yeta wa aim nebugi matwa ikire bono bwe sanctuary yeyi nuko ira amache closer to the people bono my target nerenga tunyerigeri nonya ne chisola pumps tubekera amacha igabunare sufficient kwatire go chige tunu asiki school chire ibere primary na secondary eba saf ne community iri regular go use chibesa ya saf na amacha nara kiobegi nindo chiza cha kominyoka aya kiobegi eto are scheme togo share chi ward ibere ne ya Masige East na Masige West Masige West ikorusi amacha ikuruo by graffiti abantu baitu babere bago vandalize chi pipe yecho because they are not enjoying this water ekorua se Masige East ebago tabanga kitura abantu bense maji bagendera konywa intuga se itondo kora tikinto tubwati so twa kwanne no mweshimiwa Jacob bagaka bwangongo twara tole baraza yogo somia abantu baitu ko ba civic education this is a natural resource amacha yekera kogenda go Masige West agwenda by graffiti akweyiroka na into ayaito bono we have to use a cost because we asenga njale insake gato yake ne stima agenda ase elevere igoro ndera abantu baitu banyora amacha so asenga njo yayigo koikato tuikira negativati toigwana ndento kitwabekere kiosk ase kiobegi school nero rego pampu amacha yo tunye supplement ne chibesanke igo from our own coffers as MCA not from the county we sacrifice any resource to bwate toretera abantu abaiga amache na bari west bagendrego tukuna kuzo no kwerubon no kwerwa na nyamache eyire unagotebia angene nkoro ya no kuba nere tutegemeta as revenue collection nibwata amacha ari mu ase chiro eboholi saine sana gendo kiboli tororo gyoka nestima elinera amacha ya chago usabagirwa abantu banyamache na yane narare nyamache level 4 hospital level 5 hospital eto ya nyamache elindegere naro na isaine agusabwa abantu ba central na bakeba Masige East mbemo no mweshimiwe karato ndate okwana bonde producer usine to medide kaisani ndete korre mangana ito na bara to medide kaisano karanje muboltore karonda ke tsara randigiri maiki yao aranya konyiriri naki ndagdanyiriri yake mbemo no majumuri ogenda go to bwati asenjira yabene kabisa ko no mweshimiwe Michael Motume kerandete go to kwanira igoro ya Masige East meroberiki abwate asensemo ya bene kabisa senjira ya bene asenjira kabisa igo mweshimiwa otebire twakwa twajakirta mangana ya afya
twajira mangana ya maje twajira mangana ya masomo twajira mangana ya jipara naki arobereti ase ebunge yo ya Masige ward ya Masige West ntabe bunge lakini ne ward ya Masige East producer rona bogo nde sen comment ide kesana osini gongo go rajirje to igoro konende nkonde biore kerondoje bagende the comment bande batuto maje SMS chabo giga Douglas Kurendi Douglas Kurendi got a good start mheshimiwa. Roads, network, water issues, I'm confident that you will deliver. Yaendelea kubwatana na bagaga from the benefit for Masige kora Masige ye na bo kare bobashi medine constituency nene kana bera na ju ena ju muraso emoino gose motera bono zitumanye dinto bolia abantu baito baru opinion cyabo because we katobo kore public participation bakwa na maoni yabo akino kwa ni waito nga Masigero una yarenge elimeini bunatore nkwande bono igoro ya agriculture nero development to makwanda basa na baruto bakwanire antuma goje county akabare koro goje county ya general akego korande biro agriculture asobwango asenjyo na rode chinsa chia tomyolire lakini otomendire budakanga batatu igara kuni gendera ya mono sana a producer agriculture na temile goeta ase a department ya agriculture omanyete mchieso nerere county yeto tirango tebi omanye bali isikoti bakomanya una bono etolikeire nga chimbego chikoro embego chimbego bono chiri chikoegwa chombe cheito cha Masige ase records ase miaka ya yarire twarure goetani chiribu anga isato niko chombe njire Masige chinyinge chikomanya kwebori chiribu sato unandi chikorwe ande chibwate budget of millions chiribu sato chimbego bunandi chirure kanga kero mochi no bwate ngombe yemo eitere mixture gosere ye grade lakini on the ground ebinte bireto about ase agriculture konyorole babegete nga barure ebisusu bikorwe gochi asabantu ngebisusu ebyo bise ko byara ne binga abantu baenane e market nere of which market yere ase embeo totanya konyara chinkoko chiombe ngurwe guchire inche buno amatoke avocado na royo mona ngorokiere ngamba guchiko ikachinsi niniga lakini agriculture no bokoro bonke bokale ose yani ubotanta nuo bonene kekogera kobwati kabisa andege ntungu challenge gavana yaito amangana ya artificial insemination because ye budget yekobe kuone nyinge mono tutwale weyo go track inga eliemego ngagi embego I'm sorry embego gete serial number gete yaruegwa ase Brighton kitalikiyechi omwe MCA obwati nechi ward manager bamanyanga engenge tokubwati bona mariyoga yanya kitali tu manyanga boli embege eli yaikera omuremyo ito nando muntu ito we ward eliyo nali turanyare kosukia agriculture yaito bosio lakini ebibiko rwegwa ba checks chitayo balances inchiyo it's like chibesa chikurwe mugago lakini chigo sira bosa yono ko tewo chikubwatira na department ye chibaro ne bintekero biko soka sinema yagirigaje bikere umuntu libya gwikira umurimi asensemere abasaya barabunga kyo barobereti no sene byombe binde ase ward ya asedekaya buna nago tebya employment ya kongire ekera ya kongire ntugote nago to ikaranzuro bago na ya kongire bono tukire hoikatwebo kaboki buna twakwa na samangana vocational training abasaya bali bataye togosoa amangana buna ye okogenda kigali tokonyaranga twaye twanyarire kore ko partner amona institutions chiri gisikire chigo train gendo so motu ali certificate astwe ikire kuri kutikoyo gogo chikoba buna tubwati amasoma eternity form 4 because abantu abange basomere certificate jando batwaye nebyumbe abantu tema ko basebyumbe abana youth baminto tema ko basebyumbe mu approach as a group monte binki mutaye gukora muri gete boronge na inje buna nabatebi no munyabya sarani ko ikansome kabisa manyenga egento mogonte incredible ngere sustainable nkonyorangero nimbarige funding elindegere mokore na bali nanyare asoboke bwane ngiti ni moke mono asogotara uko natarire na atore basani babere batatu
bari nanyare gokonya bari tayari konyora opportunity nebe nkeigo yokugenda gwekonya nimba konya inesemo yabasai ebono narure Masige na koretire na wigiri assembly ya Kisii bona alia no orerende okaragote standing order bono mheshimiwa na kiumojo okora na mheshimiwa bande abokorari inde moimo kibono Kisii county goro karuto kurina regime yedire ndo akarojisegi ja kabere chero bokorari mbo okoreka na county ya Kisii inuna inwe mojo kwari kana jisegi asemya ketano ugosaba kwa nengolinga titoba isa gosoase amangana yekisegi ekora aba katukurwana abantu bakumia n'abana inji nindubone tamwe tuairwa maskani atuairu kero monto ocholiru ago chikoba bosa uni yaera emyaka 5 arobo maene performance ya renke insemono tima tukuru asemoko runo lakini aseseito performance ya renke inse tinigo chikukaniko inchebuno muntu inteme okora n'aba MC bonse egas no nyamba libara opposition nje na choro bune independent by the way ina rengo DM una muma to DM ya itere tinga iri ticket ngateba aisuru taimangana ngenda saba abanyene baganchora ndi independent abwatie kiama lakini na make a commitment bononga undertaking na making a I will support the government of the day asing injo we have leadership inera abantu batagete una abantu batagete mheshimiwa Simbarati I will support him 100% asebinto biribire boronge byokonya abantu igoga iga assembly ni maete nonya governor itubuna yakire ne chinguru echegendrete tariki ali tukabandoranya kumwakira chinkobe at some point Siasa tore at some point bari yogusuguma muchaka bari kobeke ebigokona batanga no it is too much onyolenga nandanda ketuba chikokoso asa mangana yekisegi kosevuta ni kuvute hinta target gosaba toikireigo tikatokorekero monta aminyoke eraini yaye no bokumi bolia governor itegendrete kubwati tari asobobe kuna mwara kobolinga abantu abange barikire injeno yo monta kete chigashitoke lakini kirikire chiaboronge tinigo siko support muntu no enera omunyena aise kuri ko muntu obubwate questionable character no na sobo minister bago chikochora chief officers ngo chale gochora tinko kirimo nuone ngoko bango mo support oikamura ge kiara motebinga governor ga igaro umuntu yo nabwate questionable character watochoreire tago chikotosuguma bosyo asa agenda yo go transform omugusiyo ito na abo muntu ukorwa bo basi asenkoro hoikatobe abantu tore bold tokomotebia sa chire bobe na sa chire buya mbemono Motume-Mca ndete goto tebia bandu bana kurustenda kwere ni Masige akeigo nganjire musomi no tato mino na beto mochu MCA medena bajumbe morebe ward emyaka 5 abantu bakakora bokora ribaye abandi mbaga bakora bokora ribaye naye bono buno mwanoe kyara abantu kurukuri bari na mwanya bantu naye no ganina okoro bokora ryobuya kubwa tato mino uri akora mbuya mono sana eneri swali actually tata ndo osretie foundation uno mheshimiwa nyonga akora teba na kuririta liaisa abona atebe to the large extent no ninje abantu abange ebatwara imani na inche asenginjo ya tata nje nanya kora and for the last 15 years nanya komenya Kenya amon engoja konye metinyebere ose week ko ya etani ibere na achire ingache campaign kuri mutinyo gatatu akini abantu bagansika baganjora tindiko iragenti ko banga nubo ngaini bwana bweka engegene tenga asengenjo muga katata kore tobo koreri bware ngobuya una nago tebi ECD classes chiagachetu nero wagachetu last 5 years nothing chiparo muga ka maintain it today you go there you'll be shocked inchiyo the health facilities ya chageti echire amatwani tichi ndate kwegena ebiye bikebi yakorete nabyandake byagareta abantu kuna ari ukwananga noyo yende bandigireri na mabera para kujyargo ngojoro gore mero ono asinginje challenge yo I will work extra hard ngeno mokenda ake kumubwa enindegere ngitani ubuya buri akorete na hande na nje buno muntu nintegete kanki ne kisiasa tingo kina kisiasa ntakoreti abantu bana amaya emyake yetano bangaire umorari Brighton you are there to watch no yene ubotene ngubuna bokare town timbo target ubotene nguntagete abantu baito barore change ebintu binanyore mono bira matwani biere
na abana ba minto bali ba support mono abana youth bachake konyora amapato mbanya gunsuna na korumagi ebibyuka kona ikerani aba Masige ko barayike myake yinane nyasaye kagotoikyo barolenga na abakoleira amaya tingo jiko basera buna na basera this time osera kuwa na wens ego jiko base development bako rambuya bangirani mbimono mweshimiwa abone krotoriti gukora ngakiro cyo bwa mate borabe gatibu serikali nene ne county endo bokorori bobe bwensi kiara jibese ndogoro chikuru Masige mai kuwen rugoro mono representative totometororo ase senate ne senator yaito because uma the devolution monere anchored ase senate nande senator yaito o maima o indo chiba work very closely ne governor yaito. I wish him the best karago na go bagain on behalf yaba Gusii baito no bajumbe balito chorete National Assembly na barago tubwate kabisa endegere tonyore achibesa go cha se count o moiso the governor yaito ni maetereza na ODM strong supporter na oitu ale go support njoma yene Raila Odinga na ale go support Taireti nerenga ketenera ale go support Taireti bono twanyore president ere kuwe kiama keriki arenge kinao osaba bisa osaba kuwa nenkolinga ki e governor yaito kuna na intu tuanchire como support onyati tolie kiama kiaye nera tu arobo sani obuya no a president yaito erora this time naliyo abantu baito bara benefit kere president yego chagaiga nebwata chinkuru aratebenga epare naeta no nyeteria se budget tigekora gento tigego enguru go se factory ye na bairi those benefits kere chigocha tali nje byuka chigokonya abantu baito. So I wish our governor atwale good relationship na ne president of the day na ndio twale relationship ngiane era na twale synergy takeire obokoreri bobuya abantu baito banyora Namagenderero. Duke Masase from Kiobegi pongai sana honorable Michael Motume twagosabere amaya Namagenderero amaya ime ya Masige East Ward. I'm very sure Masige East will move to the next better level under the leadership of Honorable Michael Motume. The challenge of leadership is to be strong but not rude, be kind but not weak, be bold but not pull. Nari gete kuike minte binge ngo somatore semesini ntambe mweshimi we will keep work with you closely for the next step. No Clinton biyamano aso gutuma SMS ya odi balio mweshimi bono karuri ngana lya mwelio na boko nyora amate yawo yonsi ikiara ura nyumba boko chakera mbaja batane twabaga ndobatoreti arafu ringana lya mwelio ojesu manjumuriri mbiyamano sana murari nande na twalirenga gete chingia naye gukwana n'abantu baito ba Masige East mono na Gusii yaito abali bo gwanchoku ya abatagete to support asenjira ya magose yende buyamona sana ne studio yawo nanyesa beirama ya mbiyamano litangani tigante byo umwanchione Christina uka nerenso obo maitene word yane murugiyone no ibwe word yane ase support angere n'abantu baye kinyorokia ibanga na Masige nkima family yane eli ya support mono even ekere na arenge the lowest especially ekere na city driver ya naite tu ase njo ya Siasa agako monta kama wara nchira igaka mwaka akamoita lakini they stood firm na inche supporters bane be wodi enkima bali bons ban ntomerete shirinki yemo shirinki wele shirinki 50 1100 bakan support asenye njogo taka nkole campaign ya nebuya na washukuru sana and think over let down abana ba minto bali chinse chesco bagenda kumbwate sinagonsegeta para America para Botswana Canada Germany I really appreciate your support musikongi kange na inumube abantu muri free go konye community na murago kera sana orai oboiga mbimono mheshimiwa ndamalis nya njoko na rango bamudnera ali nominate nere ntomweba ikiara nere no ali asensemo ya leadership ya Masige kitiga nkana nentebi ekiama giaupa mbiyamona sana asogo chorumo makomoke okurukudamalis nyanchoka korusei tonka otanchi garia koba nominated MCA nere nabwato omanyobo ne sana samwana ya NGOs tini ko motiga magega abange bakobwanga tibatana nominated babo nanguji bali go twale ground baba buge next time I will work with her alongside tubwaterane omanyiboke boli abwate ekenene ase miaka 5
Michael ne ole steering ya Masige tokora maya kera tubwatiranete aliande kera acho chibusio nanda banyene boka mbamwe mbiye mono mweshimiwa Evansi obegi na akorode gwakira mweshimiwa nambia asoko basi studio nande twakwanira mangicha SMS yino nyinge tingo gisoma jikole kyara twairire bire binge twakwanire anne ali Michael Motume atebira ochokora ase ward ya Masige East ase myaka 5 erebosio otebire momo amagoro boigo na akore mirime miye kero murabwatenenere ase county ya Kisii tomese twenzi ase njira yabena na ireli bali abena kuwakira nambia mwanju muri akaro wachara kulira Ndizi Nero bwansumuzi aneka twari kumurekera siasa Namagenderero angikande na achaje nan tukwanira mangikera ntukoreti na tutorore na arali akogendera kuchibosio igotwara aborigiri bya imeya Ndizi Nero bwansumuzi ina botambe riane mbraitoni makorkorindo yorengi magali kamera konekana maligune chibichago chira sinjira yabene John Kebati waenda kibana twabwaterene twensi twena kirina ibintu byonsi bawe chira sinjira yabene no toka banera buna botambe nsara nyarangi ontita na nje eliane mbraitoni makoli buna botambe ko dene gente kiane gente gyansu ne gyansu na ne kikotoka imeya Ndizi bwansu bomba Gusii. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene nagokurengera chibicha chinkiya nabwo igo chinkeno nukukigima nabwo kunikirundekerene